Se les va a repartir una varilla para los bombones. Por favor, no la quiebren porque si no, no van a poder acercarse al fuego. No la vayan a romper. ¡Fuego! Para que sus bombones puedan ser tostaditos. Estamos a punto de encender la fogata, así es que les invitamos a todos a esta inauguración de la fogata del campamento 2019 de las iglesias Betel y Misión Familiar.